Okay, good afternoon. Masulabanji konse kumene muli. So actually tunaponya ka program pano ko ka DR na madingo doctor. So program ija anthu ndithu yayi anthu akuponya ndithu onako 5 meter kuenda kuja muno akanaponya 2 meter. So malawa ni camera zose na video mna kujako kukaponyaso ndithu kangachepe. Timvane kai tupangeke clarifier, right? Pali zinthu ziwiri zimene zimananga zofanana koma zosiyana. Pali show off ndi pali inspire. Show off ndi kuti kuonetsa chimene munthu wapanga kuti ndapanga chakuti anthu munditame. Okay, made show off. Ndi pali zina zimatchedwa kuti inspire, like wapanga waunguzike pa public just kufuna kungolimbikitsa anthu ena anso kuti atakupanga. So iyi tinene pano kuti iyi taika malawa cameras tapanga choncho sititchula kuti taika motani komano to inspire, just kuti ena guess guys kinakale kose 100 kwacha mera ndala mucho forma 100 kwacha akakhala ambiri kwambiri otingolekeza mawani kwacha 1 million mawani kwacha 1 million ndamazingati ndi 1 million iso, you understand? So tingolekeza kuti ma 101 million ma 100 kwacha 1 million mupange masamba kakileta panopo ikhanda mazingata. So actually TN ndithu tijite ndithu zimenezi tikaponyekena kake at least kuti muna kake zithandizire guys. So timangofati pangene inspire, timangofati limbikitsane, nothing else. Okay, malawa ni cameras inapita kale yachita ndithu mbali yake kuti enaso TN si show off chonde koma inspire. Thank you so much guys. Malawian cameras.